administrativas ne'ebé maka ita la'o daudaun. Ita mós iha viaturas táticas de combate. Balun ita bele hola, balun ita labele hola. Tanba orsamentu jerál ne'ebé maka ita atribui, Orsamentu Jerál do Estadu ne'e, hamutuk 1,8% husi orsamentu jerál ne'ebé maka iha, hamutuk por volta de 50 milhões ou 45 milhões. Nein ita iha kbiit atu sosa elikópteru ida ho kapasidade média. Entaun, oinsá mak ita atu bele iha meius sira-ne'e para atu korresponde ho ita-nia nesesidades? Ita tenke ser iha planu ida di'ak. Señora sira, señores sira, ha'u hanoin, hanesan señores, señores deputadus sira, kuandu ita-boot sira presiza ha'u atu bele mai esklarese tan asuntus balun ne'ebé maka relasiona ho ita-nia seguransa, ho ita-nia seguransa iha tasi, seguransa iha rai, seguransa iha lalehan ou iha espasu. Se ita iha meius ka lae, se ita iha kondisoens ka lae, ha'u prontu para atu bele ajuda ita-boot sira, fó ideia ida, oinsá mak ita bele halo ita-nia misaun. Obrigadu, Señora Prezidente. Distintus deputadus, iha intervensaun, mas komu proposta mós la iha, ha'u hanoin intervensaun devia ter feito antes de ha'u fó governu, ne'ebé ha'u la fó. Iha pedidu pontu de orden, bainhira halo pergunta, ha'u taka mikrofone. Iha pedidu pontu de orden, señór distintu deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu. Primeiru-Ministru nia resposta ne'e di'ak badak, mas ha'u bele komprende. Mas ha'u la komprende señór Ministru ninia esplikasaun klaru. Ha'u la hatene naruk-naruk, mas la konsege tanba ita lakohi manutensaun tinan 50 anos. Ita konsidera ita-nia an hanesan desa. Ita la hatene aproveita ita-nia viziñu sira. Ida-ne'e mak ha'u triste. Ne'e ha'u triste tanba ita la hatene aproveita. Ema hatene aproveita ita. Mas ita la iha planu atu aproveita ema. Ida-ne'e ita sala. E Timor-Leste um país, la'ós desa. 50 anos de manutensaun ita lakohi. Infraestrutura ema fó gratuita ita lakohi. Tanba sá mak ita lakohi situasaun sira-ne'e? Tanba diferente polítiku ou tanba saida? Mas ita la hatene aproveita ema. Ida-ne'e mak ha'u triste. Obrigadu. Distintus deputadus, pontu de orden hatán malu, ita bá votasaun. La iha propostas. Iha tan pedidu pontu de orden naba-naba. Ne'ebé distintus deputadus prepara ba vota ba orsamentu do Ministério da Defesa. Prepara cartões. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba Ministériu da Defeza: a favor 44, kontra 0, abstensaun 20. Ne'ebé orsamentu do Ministériu da Defeza pasa. Prepara ba vota ba Forças de Defesa de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Forças de Defesa de Timor-Leste no orsamentu: a favor 44, kontra 0, abstensaun 20. Hodi nune'e, Forças de Defesa de Timor-Leste no orsamentu pasa. Ita tama kedas ba Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais, iha proposta ida. Ne'ebé señora sekretária, halo favór, halo leitura. Obrigada, Prezidente. Ministério do Petróleo e Recursos Minerais. Salários vencimentos, 3.081.336 dólares. Bens e serviços, 19.158.599 dólares. Transferências públicas, 25 milhões. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 47.239.935 dólares. Iha proposta ida. 18. Despesas do subsetor da Administração Central por classificação orgânica e estruturada por programas, Ministério do Petróleo e Recursos Minerais, Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotação inicial, 6.669.030 dólares. Alteração, menos 236.129 dólares. Dotação final, 6.432.901 dólares. Dotação inicial do total do título, 47.239.935 dólares. Dotação final do total, 47.003.806 dólares. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Maria Angelina Lopes Sarmento. Justificação sumária. Iha OJE 2024, MPRM aloka orsamentu ho valór 1.163.555 dólares. Iha OJE 2025 ida-ne'e, iha rubrika ne'ebé hanesan gabinete MPRM hakarak tau osan ho valór 1.399.684 dólares. Signifika, MPRM hakarak aumenta 236.139 husi osan tinan 2024, 1.163.555 dólares. Iha audiénsia ne'ebé realiza iha sala plenária, la fornese informasaun klaru kona-ba asuntu ida-ne'e. Hateke ba situasaun atuál, mina iha kampu Bayu-Undan la prodús ona hanesan tinan uluk-uluk. No fundu minerál menus ba beibeik. To'o agora ita seidauk iha serteza Greater Sunrise bainhira mak sei prodús no hatama osan. Prinsípiu uza osan kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL. Labele hanoin de'it atu gasta osan la tetu ho reseitas doméstiku Estadu. Atuál previzaun reseitas iha tinan fiskál 2025, 251,6 milhões, la sufisiente atu selu funsionáriu públiku tuir OJE 2025, ho totál osan 490.360.836 dólares. Realidade ida-ne'e hatudu mai ita katak tinan 22, depois de restaurasaun ukun rasik an iha 20 de maio de 2022, 2002, deskulpa, to'o ohin loron, ita-nia kapasidade hetan reseitas doméstika muki tebes. Maibé tendénsia husi ita-nia ambisaun atu gasta osan fundu minerál barak liu fali husi ita-nia kbiit atu hatama osan. Fó konsiderasaun ba hanoin hirak-ne'e, hanoin hirak iha leten, maka ami proponente propoin halo redusaun 236.129 dólares, husi dotasaun orijinál 1.399.684 dólares. Ho nune'e dotasaun finál hela 1.163.555 dólares. Proposta redusaun ida-ne'e nu'udar kontribuisaun pozitivu husi ami dedika ba rai no povu ne'ebé ita hotu hadomi. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ha'u fó tempu ba proponente ida husi proposta númeru 18, ha'u favór. Obrigadu, bondia. Ha'u tanba la hetan informasaun ne'ebé ke iha audiénsia ne'ebá, maibé ha'u halo estudu, hodi halo komparasaun entre dokumentu orsamentu 2024 no mós 2025. Iha rubrika ne'ebé ke ministru atu aumenta ne'e boot ne'e. Paske uluk iha orsamentu ne'ebé ke 2024 ne'e, baibain hala'o servisu. Agora, Sá nesesidade mak urjente atu tau ne'e, osan 200 tal mil ne'e, osan boot. Tanba ne'e mak ita hakarak dehan halo poupansa ruma iha parte ida-ne'e, tanba ne'e gasta hanesan rekorrente sira barak, la'ós ministru ninian de'it, barak-barak, maibé ami halo proposta la liu, maibé ita-boot nian mós tenke ami sita. Tanba saida maka ita prodús osan ida uluk ne'e. I agora ita halo previzaun tau tan osan saida loos ita atu prodús. Porque ita tinan-tinan aumenta tan, la'ós ita-boot nian de'it, hotu-hotu kuaze sa'e balu 1000%, balu 800%. Entaun, ita dehan tenke promete buat ruma. Se la promete buat ida, ita tau atu tau por tau. Entaun ne'e hanesan ami-nia sentidu ba responsabilidade, hanesan reprezenta povu ne'e, ema kestiona fali. Di'ak liu molok ema kestiona, ami kestiona uluk. Ita-boot sira tau osan ne'e atu prodús saida. Entaun ne'e intensaun ida-ne'e. Dala ruma ita prodús buat ida di'ak tiha, ya, ita bele konsidera, mas seidauk prodús buat ruma. Tinan liubá tau, halo asegura servisu, agora aumenta tan ida-ne'e, halo saida. Ha'u hatene katak esforsu barak, maibé esforsu sira be uitoan, uitoan iha fatin-fatin hanesan ne'e maka tau hamutuk osan i barak liu, ne'e. Barak liu, prontu. Só ke ita liga ida ohin ha'u bete reseita doméstiku ne'ebé, ne'e la sufisiente atu garante bens e servisus, atu garante transferénsia públiku nian, sá tan iha seluk-seluk ne'e. Sorte ke fundu ida, dehan fundu soberanu ne'e mak sei fó ita dehan atu asegura andamentu Estadu ne'e. Entaun prinsípiu ami hato'o, prinsípiu hanesan iha sentidu responsabilidade ba sustentabilidade Estadu ne'e ba oin. Se lae ema balu sura de'it ona, tinan hira maka fundu ne'e hotu, i tinan hira maka ita sei bá halo fali parseiru dezenvolvimentu seluk para hetan apoiu balu grant fali. Ne'ebé buat balu ne'ebé ke ha'u konsidera katak rekursu finanseiru determina rekursu seluk-seluk. Entaun, ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun. Ha'u hein katak ministru bele hato'o buat ruma karik, tanba ha'u lakohi ko'alia buat boot, maibé buat ki'ikoan sira-ne'e. Buat boot ne'e, tinan ida, tinan rua mós, ita la hatene atu hetan rezultadu. Obrigadu. Distintus deputadus, inskritu ida de'it, orsida maka ida, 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 ha'u husu para foti liman. Lalika pontu de ordem, pode intervir, tanba pedidos de explicação bele. Está inscrito a senhora deputada Cedeliza Ferreira dos Santos. Deskulpa, ha'u fó lai ba governu, ha'u husu para ita rejista ba. Se lae rejista ida-ida, ha'u halo jestaun susar. Foti governu, ha'u la fó ona. Ne'ebé ha'u fó ba governu tan, halo favór, señór ministru. Di'ak, obrigadu ba tempu, ho permisaun señór Primeiru-Ministru nian, ho respeitu ba Prezidente Parlamentu, a kompozisaun meza, distintus, distintas deputadas sira hotu, kolegas membrus do governu, audiénsia tomak, ho rona-na'in, Rádiu Televizaun Timor-Leste. Di'ak, antes ha'u bá espesifikamente ba perguntas ou proposta alterasaun ida-ne'e, se bele karik tanba akompaña dezde dia 6 to'o ohin loron ne'e, perguntas ka pontus de esklaresimentus ne'ebé maka señór deputadu sira, distintas deputadas sira levanta ne'e relasiona ba kestaun kona-ba Bayu-Undan atu hotu ona, ka balu hanoin dehan hotu ona, i kestaun kona-ba Greater Sunrise mai ka lae, ou mai karik mai bainhira, ne'e? Ne'ebé se ha'u, ministériu iha tempu, ha'u hanoin, ha'u ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'ebá, mas ha'u nota ne'ebá iha 3 minutos de'it. Portantu, entaun, ha'u bá diretamente proposta ne'e de'it. Se ha'u bá diretamente ba proposta, ha'u hanoin, ha'u sujere ba proponente sira, se bele karik retira tiha, i husu ba na'i deputadu, deputada sira para bele mantein nafatin Ministériu Petróleu ninia orsamentu. Tanba kestaun prinsipál rua ke ha'u bele nota iha ne'e katak ministériu ida-ne'e iha papél ida importante tebes, boot tebes, liuliu ba atu bele asegura ikusmai, hodi ikusmai bele iha rendimentus boot ba Estadu Timor-Leste nian i kontribuisaun ba ekonomia em geral. I atu atinje objetivu ida-ne'e, para além de programas, planu sira ne'ebé mak iha, ami mós tau foka uitoan ba dezenvolvimentu kapasidade institusionál no mós kapasidade rekursus umanus. Entaun, iha tinan hirak liubá, iha esforsu lubuk ida tau ona iha ne'ebá, mas dezafiu sira ne'ebé maka iha agora i ba futuru, kuandu ita atu dezenvolve ita-nia rikusoin sira-ne'e ne'e, presiza nafatin kontinuasaun de kapasitasaun, formasaun profisionál, i se bele mós dudu espesífiku ba áreas balu-balu, hodi nune'e maka lori ke ministériu ida-ne'e ho nia instituisaun tutela sira hotu tau nafatin atensaun ba dezenvolvimentu rekursus umanus. Entaun, orsamentu ne'ebé maka ami aloka ne'e faz parte ida-ne'e, i proposta ne'ebé maka husu ne'e ne'e atu dehan redús iha ne'ebá, ne'ebé hanesan Ministru Petróleu nian ha'u husu hela para se bele hasai tiha proposta ida-ne'e ba proponente sira, maibé husu ba deputadu sira para atu mantein orsamentu espesifikamente ba ida-ne'e. Mas se orsida iha tempu, ha'u hakarak ko'alia buat barak uitoan kona-ba kestaun sira ohin temi. Obrigadu. Ya. Distintus deputadus, governu pede para retirar, mas iha inskritus ona be ha'u fó. Está inscrito a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u nota iha proposta númeru 18 ne'e husu atu hasai kedas, hasai de'it osan 236.129. Ha'u hakarak hatete ba ita hotu katak proponente sira hatete dehan hanesan ne'e: kontribuisaun pozitivu husi ami dedika ba rai no povu ne'ebé ita hotu hadomi. Ha'u hanoin Ministériu do Petróleo e Rekursus Minerais ne'e hadomi duni povu ne'e. Tanba wainhira ita kompara ninia orsamentu aprovadu 2024 no 2025, iha tiha ona redusaun ho totál 10.339.424, ou 18%. Ne'e iha redusaun ida ne'ebé boot tebes. Agora, haree fila fali ba ita-boot sira ohin hatete iha ne'e katak iha audiénsia ministru la esplika kona-ba asuntu sira-ne'e. Maibé ha'u husu ita bá haree took ita-nia livru planu orsamentál ninian ne'e, iha pájina 255, iha atividade 5100207, ne'e ko'alia klaru loos tiha ona. Iha ne'ebá hatete katak hanesan ohin ministru dehan tiha ona ne'e, ha'u bele sekunda tan ministru ninia liafuan. Tanba iha ne'ebá hatete katak formasaun i kapasitasaun de rekursu umanu. I formasaun ne'e ba IT, média, planeamentu, finansas, iha buat barak tebetebes. Não me digas ita husu atu hasai fali osan husi formasaun ba ita ninia rekursu umanu timoroan sira-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u preokupa tebetebes. Ita bá lee de'it dokumentus, deskulpa ha'u dehan karik ita ladún lee dokumentus sira-ne'e karik. Tanba ne'e mak ita ladún a par ho buat sira informasaun ne'ebé mak hakerek iha livru. Di buat hotu-hotu ne'e hakerek klaru sira, meta sira, sira mak atu atinje, pontu de partida, indikadores, buat ne'e esplika klaru loos tiha ona iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u husu de'it proponente sira di'ak liu retira tiha ita-boot sira-nia proposta ne'e, tanba saida mak ita-boot sira esplika iha justifikasaun sumária ne'e, konta ne'e la han malu loos ho saida mak ita-nia governu sira submete mai, liuliu ita-nia ministru Petróleu i Rekursu Minerais. Tanba ne'e mak ha'u husu osan ne'e mós 236 mil de'it, ba tan ita-nia rekursu umanu, formasaun ne'ebé di'ak liu retira tiha de'it. Muito obrigada, Prezidente. De seguida, o senhor deputado Antoninho Doutel Sarmento. Obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeitu ba Prezidente, respeitu ba Exelénsia Primeiru-Ministru, ho elenku governante sira hotu, maluk deputadu sira, média, téknikus, povu Maubere no Maubere sira. Saudações revolucionárias. Mina ne'e tenke revolusionáriu duni. Ha'u tenta atu hetan esplikasaun di'ak. Primeiru atu apoiu proposta ida-ne'e iha ninia fatin. Tanba dala barak ita halo orsamentu ba mina-rai ninian, ita la hatudu indikadór serteza ida ba atinjimentu ne'ebé ita hakarak hetan husi, liuliu Greater Sunrise. Tanba ne'e sempre iha kampaña ko'alia dada ka lae, dada. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha tinan sira liubá tau hela kanu boot iha Palásiu Noin. Ita atu dada mina ne'e tesik mai. La sala iha 2023, iha entrevista balu hatete katak ami promete dada. Ami manán 2024, ami dada 2025, ami prodús nia rezultadu. Ita hakarak rezultadu. Iha audiénsia iha ne'e ministru hatete tan katak mina Greater Sunrise nia iis horon tiha ona. Ne'e kala besik duni kona. Maibé depois fatin sira atu prodús mina hanesan refinaria Betano, Beasu, ita dada hotu ba konsentra tiha fali iha Natarbora. Agora, ami presiza esplikasaun de serteza katak negosiasaun ne'e ita bá to'o tinan hira para atu lori mina ne'e mai para substitui mina ida be agora daudaun ita hatete katak nia bee-matan ne'e menus daudaun ona. Tenke hatudu serteza ida para povu ida ne'ebé ita às vezes ko'alia ba sira atu lori mina mai ne'e, tenke klaru. Senão ita mak ida tau osan tinan-tinan, mas ita seidauk hatene to'o iha ne'ebé atu mai. Revolusionáriu ba mina ne'e seidauk serteza. Obrigadu. Señór Primeiru-Ministru, tempu ita-boot nian. Defesa de onra. Sin, 3 minutos. Kanu ida iha Palásiu Noin, tinan-tinan. Ita-boot sira mak halo funu, ami ne'e koitadu. Ne'ebé durante tinan, halo funu tinan hira, eh? 24 anos. Ai ne'e tinan-tinan ita iha serteza. Tuirmai, señór Deputadu Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente. Ha'u retira tiha de'it. Obrigadu. Tuirmai, señora Deputada Virgínia Anabelo. Obrigada, señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba kolega deputadu sira, ba señór Primeiru-Ministru. Em primeiru, ha'u hakarak sekunda saida mak ohin deputada sira Lígia hatete katak orsamentu ba Ministériu Petróleu i Rekursus Minerais ne'e, husi 2024 ne'e, 47, 57 e tal milhões, agora 47 e tal milhões. Ne'ebé nia diminuisaun. Iha duni aumentu iha orsamentu ba setór petróleu i rekursus minerais, iha ne'ebá iha 40,5 milhões. Maibé nia iha atividade klaru tebes iha ne'ebá, se ita-boot sira hakarak konsulta, karik bá konsulta iha livru, relatóriu ne'e iha pájina 37. Saida-saida mak atu halo orsamentu ida 40,5 milhões. Iha mós orsamentu 12 milhões ida ba Greater Sunrise. Hanoin, ita hotu-hotu preokupa ho Greater Sunrise, ohin kolega balu hatete dehan bainhira mak mai, orsamentu ne'e ita tau para hodi ita esforsu duni. Ami rekoñese, hanoin señór Primeiru-Ministru mós, ministru sira rasik mós hatete la fasil. Maibé ho governu ida-ne'e, ho ema matenek, timoroan matenek lubuk ida iha ministériu, ami fiar katak ita-boot sira sei esforsu bele dada kadoras mai iha Timor-Leste. Tanba saida ha'u ko'alia hanesan ne'e, tanba se fosse situasaun ida-ne'e akontese iha governu anteriór, ne'ebé governu anteriór la abandona hela Greater Sunrise ida karik, ita-nia prosesu ne'e fasil liután. Maibé komu iha governu anteriór, sasán sira-ne'e husik hela, nein halo negosiasaun ida, entaun agora ita-boot sira mak tenke hetan, enfrenta difikuldade ida-ne'e. Maibé ami fiar. Ha'u fó fiar nafatin ba ita-boot, liuliu ba ministru, ho ita-nia maluk timoroan lubuk ida iha instituisaun sira ne'ebé iha ita-boot nia tutela, ha'u fiar katak sira ho sira-nia matenek, sira ho sira-nia esforsu tomak, sira sei esforsu para depois bele dada kadoras mai Timor, i la'ós mina ita atu horon de'it, maibé mai ita sei bele kuru. Ida-ne'e mak ha'u fiar. I ha'u espera katak ne'e asuntu nasionál ba ita timoroan hotu. La iha rezerva. La'ós governu ida-ne'e mak halo ba, i depois governu seluk ita la rekoñese, ou governu sira tuirmai la iha kontribuisaun. Ne'e hotu-hotu nia kontribuisaun. Maibé matenek ne'e ema ida-idak ninia. I ha'u fiar governu ida-ne'e. Obrigada, señora Prezidente. Tuirmai, señór Deputadu Saúl Salvador Amaral. Obrigadu ba tempu. Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál i kompozisaun da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru i governante sira hotu, distintus, distintas, média i povu doben Timor-Leste. Em primeiro lugar, ha'u hakarak fó apresiasaun ba Señór Ministru, Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais, ba susesu ne'ebé durante tinan ida ita-boot nia mandatu ne'ebé atinje. Primeiru, ha'u akompaña Timor Gap mós partisipa ona iha asaun 16% iha Bayu-Undan, ne'ebé ke responde ba preokupasaun kona-ba presipísiu fiskál ne'ebé hotu-hotu preokupa. Ne'e susesu ida ne'ebé ke Timor Gap iha. Segundu, kona-ba peskiza ne'ebé lansa ona lisensa ba kompañia ida ne'ebé halo peskiza ba iha área mineirus. Ne'e susesu ida ne'ebé ke bele garante ita-nia sustentabilidade fundu minerais ninian. Terseiru, ita mós agora daudaun iha hela akompaña hela ekipa ida Greater Joint Venture, ne'ebé ke halo hela estudu, tempu badak ita sei rona rezultadu. Ne'e esforsu ida ke di'ak tebetebes. Tanba ne'e mak durante tinan ida nia laran, balu preokupa dehan ita-boot nia ministériu la halo, ha'u hanoin susesu ke ida-ne'e ita-boot sira atinje. Apresia. Liga fila fali ba proposta atu redús orsamentu husi ita-boot nia ministériu. Ha'u haree hanesan justifikasaun ladún klaru. Ita sempre rona, desde proposta lubuk ida ne'ebé la pasa, razaun maka Bayu-Undan hatama reseitas la hanesan uluk-uluk. Fundu minerais atu menus ba beibeik. Greater Sunrise la serteza atu mai. Justifikasaun ida-ne'e ha'u haree hanesan la fiar an. Mas nonu governu lae. Bankada governu lae. Fiar an? Dala ida tan, fiar an? Ida-ne'e mak prinsípiu governu ida-ne'e. Ita hakarak redús, proposta sira-ne'e kuaze hakarak redús orsamentu, hakarak muda husi programa ida ba programa seluk. Ita hanesan atu interfere fali governu ida-ne'e nia kompeténsia. Loos duni, Parlamentu iha nia kompeténsia. Muito obrigado, halo nia papél, deputado. Hakarak halo Tempo acabou. Fiskalizasaun no kontrolu, mas ita mós tenke fó lai uluk mak ita bá Tempo acabou, senhor deputado. Haree oras. Molok ha'u atu fó ba oin, iha pedidu pontu de ordem, senhor deputado Domingos Augusto Decker. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u bá diretu asuntu. Hanesan reprezentante povu, ha'u atu husu ba señores deputadu sira, ita realístiku uitoan bá. Realístiku tanba sá? Ita ko'alia serteza ka la serteza, presiza tempu. Sei lori tempu. Presiza servisu. La'ós tuur siik de'it hanesan ita-boot sira siik ne'e. Realístiku uitoan bá. La iha governu ida bele halo milagre iha rai ida-ne'e, iha mundu ida-ne'e. Ha'u-nia esperiénsia, ha'u-nia matan ne'e. Se governu ida tinan 20 resin nia laran bele halo milagre, ohin loron buat hotu-hotu beres tiha ona, povu la terus tan. I ami sira be beik be hakerek lee la hatene, mas la presiza mai tuur tan iha fatin lulik ida-ne'e. Maluk sira, ha'u kuandu rona opozisaun konstrutivu, bahasa ida-ne'e ha'u kontente la halimar. Maibé favór ida labele sai fali provokativu. Hanesan reprezentante povu ne'e ita ko'alia buat loos. Korrije malu, kritika malu, ezije malu, ne'e normál. Reprezentante povu, bankada governu, bankada opozisaun, ita ida-idak iha ninia devér, iha ninia obrigasaun. Maibé labele halo provokasaun. Muito obrigada. La halo milagre, maluk sira, ema ida bele halo milagre karik ha'u la fiar took ida. A luta continua, a vitória é certa. Senhores deputados, se iha deputadu na'in haat mai inskreve iha pedidu pontu de ordem. Señór Deputadu Antoninho Doutel. Ha'u-nia ohin husu esplikasaun, la halo provokasaun ne'e. Porque sé mak atu hatene katak buat ne'e atu mai ka la mai, ne'e servisu ida ne'ebé maka governu tenke halo. I governu sira-ne'e mak iha baibain kampaña ko'alia hela buat sira-ne'e. Entaun ita buka atu hetan serteza iha nia esplikasaun sira. Fatin ne'e para atu debate duni, atu buka atu hetan informasaun serta husi dúvida sira ne'ebé mak ita iha. Tanba ne'e ita ko'alia asuntu sira-ne'e ita gasta osan povu para atu oinsá fó resposta ba atu hetan fali osan ida hodi substitui osan sira seluk. Tanba ne'e mak ita husu atu hetan esplikasaun ida-ne'e. Obrigadu. La iha provokasaun. Husu lalika provoka malu. Iha enerjia barak, ita halai mós bele. Ne'ebé tuirmai, distinta deputada Olinda Guterres. Dala ida tan, ba dala tolu agora. Bondia ba sira maluk sira ne'ebé foin tama mai. Señora Primeiru-Ministru, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, membrus do governu tomak ne'ebé mak iha ne'e. Ha'u tuur bingo fali. Uluk ha'u iha xefe bankada KHUNTO ninian mak tama ba iha, tama mós ba iha bankada do governu, ha'u rasik ne'e hatete. Ita-boot sira hatete ba CNRT duni, momentu opozisaun. Ita-boot sira proposta la iha, governu la simu di'ak liu tarik tiha. Mezmu agora mós ha'u hatete hanesan ne'e. Proposta ne'ebé husi opozisaun ne'e agora ha'u mezmu ha'u mós ema opozisaun, ha'u partidu KHUNTO opozisaun, maibé ha'u apoiu ba, ha'u la'ós fó apoiu ba señór Xanana, ha'u apoiu ba programa governu ninian atu hala'o dezenvolvimentu ne'e. Tanba nune'e, ha'u hakarak husu ba kolega deputadu sira. Proposta sira ne'ebé mak hatama governu la simu, nia simu ida, ida mós la simu. Di'ak liu dada tiha ba ita la'o ba oin ita ona. Hatene katak opozisaun ne'e hatene, ita-nia servisu saida? Atu hala'o dezenvolvimentu ruma? Lae. Ha'u ko'alia loos hanesan ne'e, ko'alia la loos hanesan ne'e. Só governu ita hatama proposta ne'e, pelumenus simu ida ne'e di'ak. Ba proposta ne'e hira ha'u tuur, ha'u sura hela buat ne'e ba mai dala hira, dala hira, tan hira ona, proposta hira ona, ha'u sura hela buat aat ne'e mak la sai nafatin ne'e. Di'ak liu proposta hira mak sei iha. Di'ak liu dada fila tiha de'it, retira tiha de'it. Husu esplikasaun, oke, bele. Maibé ida be buat ida la vale, buat ida liafuan la vale, buat ida mak ba mai ba mai ha'u uluk ha'u xefe bankada. Ha'u ko'alia de'it tan dala ida. Ha'u rona informasaun. Ha'u la'ós fó apoiu ba señór Xanana, ne'e ka? Ha'u apoiu ba programa governu ninian. Porque ita opozisaun ne'e só para krítika. Krítika bele krítika, maibé krítika konstrutivu ne'e bele. Krítika para hamoe malu, hatu'u malu, hasa'e malu. Ita hodi bele mai ita la'o mesak. Tinan 20 resin ona ita ukun an ne'e seidauk ema la'o mesak. Ukun ne'e silih berganti. Mas seidauk ema ida be dada atu dada kadoras mai ne'e la. Kadoras iha Timor nian, ita hotu nian labele dun ba ema ida. Nune'e duni lalika hoha. Hoha ne'e buat la di'ak ida. Respeitu malu. Amu Papa mai dehan nusá? Respeitu ema boot, ema idade boot. Ha'u idade hira? 75 agora, agora ne'e. Ha'u tuur 75 tahun ha'u tuur ne'e. Mas ita-boot sira mak kuandu dehan ha'u ko'alia ba huha, huha, huha ba, huha ba imi-nia. 2027 ne'e Maromak tun mai mak ita haree. Julgamentu sei fó ba ita-boot sira ne'ebé kastigu de'it sei hetan. Ora ha'u-nia idade 50, 40 tahun, 60 tahun. Entaun berarti imi la kumpre Amu Papa ninia liafuan, Amu Papa ninia lia-menon. Dada fila tiha proposta sira-ne'e. Señora Prezidente, obrigada. Distintus deputadus, inskrisaun ha'u taka ona tanba ohin tuir loloos fó de'it ba señora Cedeliza, não tinha nomes. Ne'ebé, kuandu inskreve, proposta ida de'it, distintus. Ne'ebé governu mós la aseita, maibé komu inskreve ona, señór deputadu Natalino dos Santos. Sin, obrigadu, señora Prezidente. Primeiru, hakarak sekunda saida mak deputada Cedeliza ko'alia. I ha'u haree, ha'u observa katak ita hotu preokupa tebetebes. Tanba fontes be reseitas Estadu ida agora daudaun fó hela moris ba Estadu ne'e mak mina. Tanba ida-ne'e governu ida-ne'e iha devér morál atu kontinua. Karik iha tinan 5 liubá ne'e maka governu preokupa, ita agora la haree ona kona-ba be kondisoens infraestrutura, fokus ba negosiasaun. Maibé iha tinan 5 ne'ebá ne'e tantu infraestrutura ne'ebé governu anteriór seluk halo hela, ita la fó kontinuasaun. No mós la iha inisiativa, ida ha'u bele liur mas ha'u haree. Kada orsamentu ne'e nunka ko'alia kona-ba igreja Sunrise. Entaun governu ida-ne'e katak tanba sá mak ita hakarak dada kadoras mai Timor, mai Timor. Ne'e afirmasaun ita-nia identidade, ita-nia identidade. Oinsá rikusoin ne'ebé ita luta mate ba rai ida-ne'e tenke dada mai. Tanba ida-ne'e mak governu ne'e komprometidu katak hakarak luta nafatin, tantu iha prepara kondisoens bázika depois atu bele lori mina kadoras mai, i governu mós tau ona nia polítika atu oinsá atu halo negosiasaun ba mina ida-ne'e. Para hasai tiha ita-nia dúvida ida dehan ka mina atu hotu ona, atu hotu ona. Tanba mina atu hotu ne'e mak governu ida-ne'e liuhusi Ministériu MPRN haree kondisoens, liuliu atu haree mós kona-ba fortalesimentu institusionál, atu hadi'a instituisaun, para depois bele fó kobertura ba polítika dada kadoras mai Timor-Leste. Agora iha kolega sira dehan hadomi povu, hadomi. Mas ita rasik atu enfrakese tiha instituisaun ida ne'ebé ke importante tebetebes. Karik iha tinan 5 liubá maka ita hotu nu'udar timoroan hanoin katak mina ne'e importante, mina ne'e ita-nian mate atu dada mai rai, mai Timor, fó tiha kontinuasaun ba projetu be infraestrutura bázika ne'e. I agora kolega sira, ha'u haree katak la iha, ha'u apare la iha, tinan 5 ne'e la iha ida mak ko'alia kona-ba igreja Sunrise iha parlamentu ida-ne'e. La iha preokupasaun, tantu deputadu, tantu governante sira nunka ko'alia kona-ba tau substánsia igreja Sunrise. Tanba ida-ne'e governu, ida-ne'e governu koligasaun CNRT, PD komprometidu para aposta nafatin ba kondisoens infraestrutura bázika no mós komprometidu atu halo nafatin negosiasaun igreja Sunrise, ho nune'e dada kadoras mai Timor-Leste, atu afirma ita ninia mate ka moris ukun rasik an, ita ukun rasik an, ita kaer rasik ita-nia kuda-tali, mina tenke dada mai Timor. Ida-ne'e maka afirmasaun polítika. I para atu bele kapitaliza ekonomia ita-nian, tanba labele dependénsia nafatin. Ha'u admira ho kolega sira, iha parte ida dehan tenke redús iha ne'ebá, iha parte ida redús iha ne'ebá, mas ita mengilu nafatin mina atu hotu ona, mina atu hotu ona. Entaun governu mak preokupasaun ita-nian, governu haree. Tanba ne'e la iha fatin proposta ida-ne'e. Proposta ida-ne'e hakarak enfrakese, i proposta ne'e la iha vontade atu hakarak dada mina kadoras mai Timor-Leste. Tuirmai, señór deputadu Armando dos Santos Lopes. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u diretamente ba asuntu ida-ne'e. Depois de ita inísiu debate Orsamentu Jerál 2025, proposta ne'ebé mai husi proponente sira kuaze domina, ida mak fundu mina-rai ne'ebé ministra daudaun. Wainhira ha'u akompaña ida-ne'e, hatudu katak opozisaun sira agora daudaun pesimistas. I halo povu sira laran-taridu. Enkuantu povu sira laran-taridu, signifika oinsá povu sira atu fiar fali ba ita-boot sira ne'ebé pesimista ba 2028 ida-ne'e. I CNRT ho PD hatete ona katak ho governu ida-ne'e sei fiar an ba oin nafatin. I ita-nia maun boot Primeiru-Ministru mós hatete ona katak iha governu ida-ne'e instala ona iha vise na'in-rua iha nia sira sorin, atu fokus liu ba asuntu ekonomia, no mós atu fokus liu ba sosiál. Maibé ba Primeiru-Ministru atu fokus liu ba ita-nia mina Greater Sunrise ida-ne'e. I nune'e hanoin katak PD ho CNRT iha sei hamutuk ho povu tomak, maun boot, ami hamriik iha ita-boot nia sorin-sorin, ami hamutuk ho povu atu hamutuk ho ita-boot iha ita-boot nia kotuk, ho istória ne'ebé ita-boot halo hamriik iha oin, katak ami fiar katak mina Greater Sunrise sei mai iha Timor-Leste. Tanba mina ida-ne'e hanoin katak ne'e povu nian, é direitu do povo, i povu presiza atu mai hodi bele sustenta ba sustentabilidade nasaun ida-ne'e nian. Ha'u hanoin katak ida-ne'e mak ha'u husu ba ita hotu, mellór ita retira ona proposta ida-ne'e. Muito obrigado, Presidente. De seguida, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, señora Prezidente. Bondia, kolegas deputadu sira. Ha'u iha inísiu kedas ha'u ko'alia ona. Diskusaun orsamentu 2025 ne'e para iha garantia atu governu investe iha setór produtivu. Proposta sira ita halo ne'e para ne'e kona loos de'it ba osan ne'ebé gasta de'it iha bens e serviços ke la prodús reseitas. Tanba ne'e mak ha'u hanoin be ita-nia preokupasaun boot liu, boot liu iha diskusaun orsamentu ida-ne'e, receitas alternativas não petrolíferos para governu atu iha garantia para prodús. Uza osan petróleu, prodús, para iha reseitas alternativas atu substitui petróleu. Ida-ne'e la mosu iha orsamentu ida-ne'e. Ida-ne'e, ita-nia preokupasaun ida-ne'e. Tanba hotu-hotu hatene katak mina ne'e atu be la fó osan ona. I ita mós iha konfiansa, hatene katak be Greater Sunrise ne'e ninia be retornu inserteza duni. Ne'e faktus para ita diskute orsamentu ne'e. Se ita orsamentu ne'e pró povu, entaun osan tenke todan liu ba iha produsaun reseitas alternativas para substitui reseitas petrolíferos. I orsamentu 2025 ida-ne'e ita la haree hetan ida. Se ita jujur ba ita ida-idak nia an, labele bosok malu. Primeiru-Ministru kuartu governu, Xanana. Tuirmai to'o iha 2016, Primeiru-Ministru Xanana ninia governasaun barak liu. Iha ita-nia, depois de restaurasaun. Señór Xanana ukun barak liu. I Señór Xanana duni mak gasta osan minerais barak liu sein reseitas alternativas. Ne'e mak ita diskute iha ne'e, atu projeta ba futuru, para ita iha garantia katak depois de reseitas minerais ne'e ita iha duni osan para atu substitui halo despeza ba Estadu. Ida-ne'e. Ne'e bele la'ós polítika laran moras nian, ne'e diskute ba kestoens de profundu. Iha ka lae garantia orsamentu 2025 ne'e bele prodús reseitas alternativas para substitui petróleu. Ida-ne'e. Obrigadu. Señór Primeiru-Ministru, atu dehan de'it, buat mak ida naran Xanana ne'e fó 9 bilhões ba fundu petróleu ona. Muito obrigado ba fó hanoin. Tuirmai, señór deputadu, iha pontu de orden, iha na'in-tolu, ha'u fó ba sira ne'ebé rejista tiha ona, ikus ha'u fó ba señór Patrocínio. Tanba ba proponente sira, intervensaun já acabou, pontu de orden, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu. Ami serteza, Fretilin serteza, tanba ne'e mak 3 anos de'it Bayu-Undan mai ita goza to'o ohin loron. La'ós. Ami serteza, ami apoiu ne'e mak iha señór Razi uluk bá asina ne'e. Ne'ebé lalika tenta kaer rahun beibeik. Imi gasta 16 bilhões, soe de'it ba tasi ne'e, imi halo ona saida? 16 bilhões de dólar imi gasta husi Bayu-Undan ne'e, nia rezultadu mak reseitas alternativas sira-ne'e imi lakohi. Tanba ne'e mak ita ko'alia. Ita ko'alia atu fó hanoin. Sé mós mak hanoin aat ba rai ida-ne'e. Hotu-hotu hanoin, mas ita lakohi simu ema nia opiniaun, ne'e ego. Ne'e ego. Tenke simu. Opozisaun ho governu ne'e, bahasa Indonesia dehan bagai pinggan dibelah dua. Señór Primeiru-Ministru, ainda tem o David Mandati, señór deputadu David, e depois só foi. Só para responder, señór Florentino, katak antes de 99 mós Bayu-Undan la'o tiha ona, Indonézia, Austrália la'o tiha ona, ne'ebé lalika hein fali dehan iha 2002 maka governu Fretilin halo. Ikus liu ba pontu de orden, señór deputadu David Mandati. Obrigadu, Prezidente, ba maluk deputadu sira hotu, señór Primeiru-Ministru. Ohin ko'alia kona-ba dehan katak uluk nunka iha esforsu ida kona-ba buat ida be Great Sunrise ka buat ida be atu servisu ba ita-nia rai, kona-ba ita-nia rikusoin. Servisu iha kuartu governu, servisu ruma iha ne'ebá karik, ita-boot sira iha ne'ebá haree katak servisu uitoan ou barak iha ne'ebá iha, la'ós dehan katak la iha kedas, lae. Haree to'ok bá mak ita ko'alia, faktus mak sei ko'alia. Ida-ne'e mak ha'u husu de'it para ita iha ne'e lalika akuza malu. Muito obrigado. Distintus deputadus, tempu ha'u fó ba governu atu pronunsia, muito embora rekuza, mas komu ha'u espera katak rezumidamente. Halo favór. Obrigadu, señora Prezidente. Bele hatene tempu hira? Se ha'u haree ba 1 minutu de'it. 1 minutu, entaun ha'u labele. Ok, tá bem. Obrigadu. 24 minutos. Obrigadu, ho permisaun, señór Primeiru-Ministru nian. Ha'u hanoin pontus barak ke ko'alia beibeik ona desde dia 6 nian ne'e. Ha'u nota de'it buat importante lubuk ida ke ha'u hanoin iha fórum ida hanesan ne'e ita bele klarifika ba malu. Ida mak ohin señór deputadu sira mós temi daudauk ne'e, kona-ba faktu katak governu mós hatete beibeik ona i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik mós temi katak buat dada ka oras ka lori Greater Sunrise mai Timor-Leste ne'e, ne'e la fasil. Mas liafuan la fasil ne'e, ba ha'u, ne'e la quer dizer labele. Ne'e señór deputadu, deputada sira hatene muito bem buat ida-ne'e. Mas ha'u haree importante ita tenke fó hanoin malu beibeik, tanba às vezes kuandu ita dehan la fasil, ita politiza tiha liafuan ida la fasil ne'e, hanesan fali katak governu ida-ne'e sei labele halo ida-ne'e. Ne'e ha'u bele dehan katak kategorikamente la loos. Katak governu sei halo esforsu hotu-hotu para torna tiha buat ida dehan la fasil ne'e ba eventualmente bele. I ne'e tanba sá, tanba governu iha konviksaun ida. Buat ida ita fiar, ida seluk ita konviksaun. I konviksaun sira-ne'e mai husi saida? Mai husi saida? Ne'e ami bele dehan husi aspetu tékniku ne'e mós ita iha konviksaun di'ak kona-ba ida-ne'e, tanba haree husi estudu sira ne'ebé mak anteriormente halo, i agora daudauk mós iha bolu dehan estudu independente ida ke halo trilateralmente katak governu Timor-Leste, governu Austrália aseita, no mós parseiru joint venture sira mós hamutuk aseita. Entaun bele konsidera katak hanesan estudu independente, maske estudu sira uluk ita halo ne'e mós independente. Ha'u, às vezes, ema balu hatete dehan, oh, só ita halo hanesan ne'e mak dehan independente. Be uluk Timor-Leste halo ne'e la independente fali ne'e oinsá? Ne'e mas prontu, kestaun ne'e liu tiha ona, agora ita fokus ba ida agora dehan trilateralmente halo ne'e. Ne'e mós, ha'u bele partilla ne'e, ha'u partilla tiha ona iha Konsellu Ministrus, iha indikasaun pozitivu de'it. Neste momentu ha'u sei ko'alia de'it hanesan ne'e, mas ha'u dehan pozitivu ne'e, ne'e quer dizer, ida-ne'e mak lori konke governu dehan buat balu-balu atu mai daudauk ona ne'e, ne'e ida-ne'e duni. Ne'e ita refere ba ida-ne'e. Entaun, portantu, ne'e iha konviksaun sira, konviksaun ne'e mai tanba, konviksaun ida-ne'e mai tanba ida-ne'e duni. Ida seluk, faktu katak, ho depois de Tratadu Fronteira Marítima, jeografikamente aloka tiha ona, ita bele dehan, pertense tiha ona 70%, mínimu 70% husi Greater Sunrise ne'e iha, ita jeografikamente ba iha Timor-Leste. Ita lalika dook, ita haree uitoan ba kotuk, aranjamentu sira. La'ós para atu lori ita fila ba kotuk, mas importante ita fó hanoin malu faktu sira ne'ebé mak la'o iha kotuk ne'e. Iha momentu sira anteriores ne'e, tau de'it Greater Sunrise ne'e 18%, ita bele dehan proporsionalmente 18% ba iha jurisdisaun iha Timor-Leste nian mós, ita iha estratéjia, ita iha maneiras oioin para no fim do dia tahan konke konseitu seluk atu dezenvolve Greater Sunrise ne'e labele la'o ba, labele akontese i lori tiha kadoras.